these guys. We would also have you say a word. Yeah. Yes. But things are not ready. How ready are you? 1 minute. Just you can hang It's around. live. Yes, it's live. Okay. We can have you first, that we can. Or you speak last or first? Whichever way. So. I'm at your beer first. All right. Yeah. Now you're making a go kill the system. The weaving. Biamono korwa se studio ni watonyora korwa sege tuo kiage kebirigo primary kiego toka as ward ya Bunyamatuta as bunge ya West Mugirango manyanga kebirigo anogaiga tochiko batoko era chikura chiobo governor the county tallying center as bara chikoba bako bara chikura korwa se bituo au korwa se county ya Nyamira nyoranga county ya Nyamira nebwate abarwanereri ao anene mono korwa se kiama kia UPA anene mono ase party leader Amos Nyaribo n'abarwanereri bande korwa se kiama kia ODM nebyama ebinge birase county ya Nyamira anene mono bya irire Emily ntocho kusanga naba menyi bense meye n'abantu baikira sense me ya Kibirigo primary school baraba tutebinga na kiumuroberi beira siri chikoli rero naendenga akugani kwa bonkoro kinga ekero IBC era chikobage gokora okubara gwechikura chinga kicha marogoba bono ninde ne dibagali nene kumira o egati abarwanereria kurwa se bunge ya West Mugirango oyora chikobaga tutebya marieta nga kyakorokwa naende enga na kyaro liro muroberi saulindo chengere oberga gwetana na constituency ngima chiwodi chionsi chire me county Nyamira abo tutebya kyaro cho muroberio naende ngana kyara aba akichukua wale wataraikira na sense me karibu sana omweshimiwa. Thank you manamito. Abantu bamito ba West Mugirango n'abantu bonsi abagusii seito etoka Nyamira na Gusii yonsi oyo mwenga Griffins okoberekero kyo buchumbe kya West Mugirango 2022 ntetoko chakagota babuna ritangani ntetoko kera abantu baminto asante sana asogo kora chikura chibwate obotoreru nande origereri na tarle constituency yonse kormambi nyenye twatwara few hitches ase bituange bitatoiga bundo gari etiaga siarutwa ekera abantu bane batamakorete vrutano iga alafu tinga gari omuntu nabu aturutu gari mene Kisii idea basigari abanyanyimbo asokogora chikura lakini rende getuo gyonse na tarle bituo byonse bya West Mugirango iga ntete kwa kera bana ba minto biamono Obochori utabwatishide ndeyonsi okonokoro kibuna twachakira kumanyanga kitoko chora baraibaito nandere toko sobino no toko chukora chikura rero bali babo chibara tiga babarevya egere tonyore abagambi bali abantu baito bachorle lakini rende toko tebabona nyasaye okochora baraibae ukotera abantu baminto igorena abantu baminto bonsi nakira bunambia mono. Thank you very much. Tiga totwara chikura chire omorembe chikura chomorembe nanda kwakira renda abantu baminto ba media asoko chakorogera nga chikura chigwaku and all the election observers bali bakoringa chikura chigwaku twarola abantu bakotara various non-governmental organizations bali bakoringa chikura chiakiru yakonoka tababona IEBC around ye ya temere kwevanga ntora twara incidences na mitambo ya sarekire one mitambo ya korle oseki IEBC chebukati abantu bon speakeru IEBC twawakira unambia mono kwa bekere kachara kia gari ndio ndigerigia nchoka na mara moja no buffing nothing igo IEBC asanteni sana ekasima kole ningia sana igo rende toko saba una toko chukora gituko dia rero tiga chukura chia kubuya nande tiga chukura chibarubuya chukura chobo chumbe na chobo MCA ngo chibere ngo chichiro ko barwali sironga ne chia county at large chiko chikobaruga kebirgo abantu baito bonse ba Nyamira County twakira bunambia mono nande tiga tocha soba motoro mna kera toko chara baraibaito rende nande chiko baru abantu bamito tiga abantu banchara na matokeo twende nka egerekero montende nka gakomanyamuna abarai na baba bachorwa lakini nendo nero go bina taikera ne tibuya byara mtobwate asora agende okonywe chikoti cheto nchiro mwaro chobine ngaseti yatebete ntwara kigwomo chokoli wogo chiko complain ekirore ko bina kura ya utakiri buya lakini rende so far awikara ni bonika chikura cheto cha twadlo morembe nande no gwakera abantu baito basito gaigambuya mono asogo oko make sure
mune mitumbia bire. Asanteni sana abantu bante ba West Mugirango. Oyo no mwenga Griffins okobogera kyobo chumbe kya West Mugirango 2022. Thank you very much. Sa oino mheshimiwa Victor oino mheshimiwa Griffins Nyakango oyobergago kwana 90 anene mono ngakiarire moroberi omogima obeire bwo wakachikura bona wonko mwali bagasoke alafu tumanya gochigo kwana ntubwato muri kyo ichokorwa sensemende ya viongo Kebirigo Boys High School achikura chirabe chiko baleru Victor Sultan Obangi oyorabe gago totebinga kiamangana gende tumanya gocha tumanya kuiwa maoni y'abamenyi b'enseme mbyemono job maangi munawekire goteba settling center ye county ya Nyamira yere ime ya Kerigo Boys High School agwase kwikira bono amaliganio abeire bene onye ekamera memaniane ise kumurikira gucia sensemo yende amaliganio aikiranire abwase kwikira bono abakichikura yandete waka ichikura asensemo yore no kugena kwane ngamba yandete nase polling station chinde chonse pikolende kwikira boniga tali mange agandete asensemo korengana naba obisaba IEBC abutoika kwa na litangani ni gobe arigana chiko nyora machibwa ya rwasense mende ebirego mbibangire byakigima eliyo bachiko yariganya gonyora amachibu rwase chinsemo asechi Starling centers gosechi polling centers echichire imeye county ya Nyamira nyorenga county ya Nyamira ne ya moye chi county echichire sorogongoro rwa Gusii abwase abarwaniri aho basokiri eliko ligyo kerobo kyobo gabana ime county ya Nyamira gati abo no mugabana bono Amos Nyamiribo oyo kurandegero kyobo gabana weterase kiama kia UPA nabo igo kiama kia UD engebwate Walter Nyambati na Ben Mumanyi oyokorwanekero kyo weterase kiama kia Wiper gikorawa no shimiwa Kalonzo Musyoka asebono job maangi kalimanga yandrete kolende ntore no kweyenanga gwikira chinsa 11 chabona mugoroba ekero chikura chekigwa sense meyo na goswa kubarwa amachibu na chegoswa masemo wechiase chinsemo nanoko yena kwanenga no chikorwa asense meyo akabere ende okirane ase tallying center yere ase county ya Nyamira inyoranga school ya Kebirigo Boys High School nero school ego chikutumika mune tallying center ime county ya Nyamira Wantorana kwegenanga gochakira chinsa 11 goka chinsa 12 gabo tonyorenga abakichukura nonyore bakolire nyange kyombe kirikia IEBC nigo yatera una awekera chinsa 11 bitobyo wakachukura mbichiko siekwa liyo bichikona nalibaga sechikwa gochaka kubarwa ego ntorino kwegenanga gochakira chinsa icho emerobelio sensemeiga nechi kobwatanse abo asewekira bono emerobelio aba bisa sensemeiga baina kiringa emerobelio ngangere wono kikanyire nabakichukura kurwa senseme liende liyo bakorwa kachikura kolende inyoranga ikembe ya IEBC ne yatebetenga asebalia batara bakunyarekana barasera inigo ikachinsa 11 bachikoyo wanchero wake kura yabo asoigo asomwanchwa omurigerio riskali ime county ya Nyamira tarika sensemo wosege tugyo wakachikura no gosaba kwa barabonga abanyarwe ka senseme yo eri bake kura yabo ichigo ikachinsa 11 ebitombi chigo siekwa elito chikora emerobele kurwa senseme ya Kerigo na ewechiko gendera uko yana wetonga nto chikonyora machibu mase menyoranga etaseni Kisii TV ni goto yarigandi kaima elioko ko yaletera asobo ime obwasyoku nobo toyare ukegima igo gendera ko baime Kisii TV orobwansubo mogusi onyore obwansubo Obochori bo mwako gasore job maangi oyandere nenseme ya kabere ase polling station ya Kebirigo mbyemono job maangi munawekire gotebaga aboni goto
my first time to vote. Congratulate the IBC at large for the preparations that they have put in place, like the voting imekuwa so peacefully, na all we need is peace and harmony within the Kenyans. Thank you. Ambia muno watebanga ni chinga kicha chintanga nichugwa kachikura naenda watebanga amuro beligo lengo bya naende genta usaba no morembe ase Obochori obonene. Karibu sana. Narudile and security ilikuwa sawa, wana kijiji wamecooperate, furugu mingi hakuna. This is good, absolutely good. Thank you for everything. Muna IBC bakodire bya sana, security yansi na washukuru batora iro byego ko bekwera ini byega waikera keregento in time. This is good. Yeah. Ambia muno akoranga disukuli rero ekiombe kya IBC nkero beti boikeranu nakyo koranga abange batebanga ebacha bayakachikura sege kakeregeke no ne omwaki camera the cameraman abako borokinga no nyambo no igachinsa nchira era getunkira sekura kini abantu bawa gachikura igo baraba kechira ini echikete kyageranga ebagotebanga umurubeli gore bwange monte gagocho akekura osoka ogenda ase atagete kogenda okora chishuguri chiaye ase enterata tiritskulele ase igo ito nepongezi toko ekiombe kya IEBC ase mono koromurubeli asenchira yoboikiranu bonde nzo nabege bateba tegalibe TV ya Ndizi TV tengera Ndizi TV astora beto kumanyibu na mangana abega gwateka kurwasi chinkonko inye chiense ya ito ya Kenya bono tigangira ni bage uchese studio eletali anenkoro ku job maangi mongi gwete Mziri hadi ukienda kuingia kwa